Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ananda Dimas Setiawan dari kelas 12 TKR 2. Kali ini saya akan mensimulasikan rangkaian kelistrikan horn atau klakson. Langkah pertama yaitu menyambungkan ground baterai ke switch horn. Lalu langkah kedua, menyambungkan kabel positif baterai ke horn fuse. Lalu selanjutnya dari relay horn kita sambungkan ke switch horn. Dari positif relay horn kita sambungkan ke negatif relay horn. Dari positif relay horn kita sambungkan ke positif klakson atau horn. Selanjutnya dari relay horn lagi kita sambungkan ke horn fuse. Lalu selanjutnya dari switch horn kita sambungkan ke minus horn dan sambungkan lagi minus horn. Sekian simulasi dari saya tentang rangkaian kelistrikan klakson. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.